Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom fan nyob rau hauv TikTok los yog YouTube hauv no. Hnub no no ces kuv kuj muaj lub sij hawm, kuv kuj muaj sij hawm thiab. Xyoo 2024 los twb los txog lawm, twb yuav dhau mus ua xyoo 2025 lawm yom. Ces kuv kuj los video los qhia, rov qab los qhia nej mus xab Gmail nyob rau xyoo 2024 no. Yog leej twg tseem tsis tau txawj xab Gmail no ces los saib kuv daim video no tau na. Yog li no peb qhaub pais rau lub Gmail yom. Ua ntej koj yuav muaj ib tshooj YouTube, yog koj ntiag tug koj yuav tsum muaj tus Gmail ua ntej na. Yog tias leej twg xav kawm ua YouTube los kuj txhais has tuaj rau kuv tau thiab kuv mam li qhia nej ua na. Ok, ua ntej koj yuav tau ib tug Gmail, koj yuav tsum nkag mus rau lub Gmail na. Lub Gmail uas kuv khi liab liab ntawm no yom, nws sau tias Gmail ntawm no. Nkag mus rau hauv yom. Ok, thaum nws nkag los tau li no lawm ces kuv kuj muaj Gmail no ntau thiab yom. Nkag los tau li no lawm no ces koj kuj los rau ntawm peb teev ntawm no, peb teev kuv khi lub voos liab liab ntawm no na. Ok, ua zoo saib koj thiaj nkag siab os. Ces koj qhaub mus rau hauv, ces koj muab swb los rau hauv qab no, ces koj kuj los rau ntawm lub niag khaj tab khaj ntawm no yom. Koj los rau ntawm no ib, ces koj nkag ib teg mus rau hauv, thaum nws tawm los li no yom, ces kuv cov Gmail uas kuv xab uas cia ces nws yeej muaj ntau ntau no na, cov kuv siv na nws muaj ntau ntau no, tab sis cov kuv siv ces nws tsuas muaj tib tug xwb yom. Ces ua ntej no ces peb nkag los rau qhov no na, kab ntawv kuv khi liab liab ntawm no. Peb nkag los rau qhov no, tib taum nkag pais. Thaum nws tawm los li no lawm ces nej yuav los nkag rau qhov no yom, nkag rau qhov no. Thaum nej nkag kiag mus rau hauv lawm, ces nws yuav tawm los li no. Yog tias nej xauv nab co ces nws tawm ib pliag ces nej yuav tau rau nej tus lej hav no, tab kuv ces kuv tsis xauv yom. Thaum tawm los li no lawm ces nej los rau kab ntawm no ib na, kab ntawm no ib, ces nej qhaub pais rau hauv yom. Ces thaum tawm los li no lawm no ces nej mus rau kab saum toj no na, kab saum toj kuv khi liab liab no. Nkag kiag mus rau hauv, thaum tawm los li no lawm no ces nws yuav kom rau nej lub npe Gmail no yom. Ces saum no yog nej lub npe, hauv no lub xeem dab tsi tsis paub los tab sis nej rau lub npe thiab lub xeem los yog dab tsi los kuj tsis paub yom. Ces kuv yuav rau lub npe qhia rau nej xwb ces kuv yuav tsis rau kuv lub na. Kuv yuav sau hais tias ntsia neeg ntiaj teb ua noj no yom. Ntsia neeg no ces hauv qab ces kuv tsis sau lub xeem na, kuv sau tias ntiaj teb ua noj no xwb yom. Ntiaj teb ua noj, teb ua noj, ua noj. No yom, nej thaum nej sau tau li no lawm no ces nej los taum rau ntawm qhov uas, qhov no yom, nej los taum rau ntawm qhov uas toj pais no. Thaum uas tau li no lawm ces nej los taum rau qhov toj pais no yom, ces nws thiaj li phaj pais na. Tau nkag pais yom, siab ntev ntev. Thaum tau li no lawm no ces nws yuav kom rau a nyub yom, rau xyoo yug. Kuv 1996, vas thib yug, rau vas thib dab tsi los tau yom. Ntawm no ces nej nco ntsoov qhov no na, rau kiag qhov no los tau. Hauv qab no ces yog koj yog uas ib tug poj niam no ces koj rau qhov saum toj na, qhov saum toj lawv sau tias phuj yig saum no yom. Tab sis yog koj yog tus txiv neej no ces koj rau kab hauv qab hauv no. Kuv ces kuv yog txiv neej ces kuv kuj rau kab hauv qab no yom, kuj xais na. Thaum rau tau li no lawm no ces nej mus kuaj rau qhov tias pais ntawm no. Ok, nkag kiag pais yom. Thaum tawm los li no lawm ces lawv yuav kom nej xaiv na. Yog nej xav sab tus tshiab no ces nej nkag qhov no. Ho yog tias lawv yuav kom nej xaiv ces saib nej xaiv tus twg yom. Kuv ces kuv xaiv kiag tus saum toj no xwb yom. Taum kiag rau tus saum toj no, taum kiag rau kab zuab zuab uas toj pais hauv no thiab. Nws tsis yooj yim na, ces nkag kiag pais. Ok, ntawm no nws yuav kom uas nej rau lej 5000 na. Nws yuav kom nej rau lej 5000 yom. Uas yog nej tus lej 5000 na, seb nej rau li cas yom. Kuv ces kuv cia li rau kiag li no xwb. Ho los hlo, tab nws yuav tsum muaj lej na, nej rau lej 5000 yuav tsum muaj lej os. Kuv ces kuv rau ua no xwb yom, tsis pub nej pom. Thaum tau li no lawm ces nkag los rau qhov no, toj pais no. Thaum tau li no lawm ces nws qhia hais tias tau lawm no na. Ntsia neeg ntiaj teb ua noj no ces nws qhia tias tau lawm yom. Tau no ces nej ces kuaj qhov kuaj pais no xwb, ces tib taum pais. Thaum tawm los li no lawm no ces nej cia li los taum kiag kab hauv no thiab xwb na. Nws yuav kom nej nyeem nws txoj cai tab sis nyob ntawm nej xwb, nej yuav nyeem los nyeem, nej tsis nyeem los ua cas. Yog nej yuav nyeem no ces nej los taum rau ntawm qhov uas muaj tus dos doj ntawm no yom. Tib taum ces nej txav mus ces nej mam nyeem nws txoj cai ntawm no. Nej tsis nyeem ces nej cia tib taum rau kab xiav xiav ntawm no xwb na. Tib taum mus ces siab ntev ntev yom. Thaum los li no lawm ces nws qhia tau hais tias tau lawm no na. Thaum nws los li no ces nws qhia rau nej tias tau lawm no yom. Ok, ces nej rov qab thim ib teg tom no yom. Ib teg tom no nej mam li rov qab nkag ib teg rau lub Gmail no pais seb nws puas tau. Yog nws tau lawm ces ok lawm na. Nej seb nws tau lawm yom. Tau tus Gmail los nyob rau qhov no lawm na, tus uas ntsia neeg ntiaj teb ua noj no nyob rau qhov no yom. Tus no kuv yog npaj xab es ib tug ib tshooj YouTube tshiab rau tus uas ntsia neeg ntiaj teb ua noj no na. Yog tias leej twg xoom cai xav yuav tus YouTube no no los kuj hu tuaj rau kuv thiab yom, thiab kuj ntaus npawb xov tooj tuaj rau kuv, kuv mam li muab muag rau nej na. Tus no ces nyuam qhuav xab xwb, yog tias nej xav tias nej kom kuv xab rau nej los yeej tau ib yam yom. Tus no tsis tau muaj phab ntiv tas ces muag pheej pheej yig xwb os. Yog leej twg xoom cai no ces kuj thov ham rau kuv tau thiab na. Qhia nej li no xwb os. Thaum kawg no sib ntsib dua rau kuv tsob neeg Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws nyob zoo nawb.